timo bal madit adada i Acholi. Ento pingo cawa weng wajenge i kom lweny ma nyutte i Acholi? Awinyo wakke ni wun kodi ka lyeci, ci lyec pe romo a malo yat keken aye opoto i kome, lyec pe romo olo yat-ti wek ocak wote. Wun lubwolo, wun pud kodi pa lyeci. Kec tye i Acholi pi tyen lok wek akwanniwu. Kongo aye dong tye oleyo gang i Acholi kongo gin ma kongo ni dano mato kongo naka latin me mwaka apar dako ma pud ginyomo anyoma dako ma dong mwakane pyeraboro wiye i cwir ma en aye dwe me pit woti ka ia ki Kampala tek dong io area me Bobi ma dong ka ma dong iweko dog lango nongo dong itye i Acholi iweko dog lango tek dong io i lobo Acholi ci ingeyo ni man dong Acholi nongo kit kwone pat ngat mo ma tye ka cato gweno i teng yo peke ngat mo ma tye ka cato layata i teng yo peke ngat mo ma tye ka cato gin mo ma kelo lim me wilo kado nyo me culo cukul fic peke. Nongo litino awobe mabeco tye ka gono karata i teng yo. Bene gibedo me nyutte ni ginen kit ma gin gingeyo gono karata kwede. Ci inen mon acoli ene ni taga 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 ki lamola. Mogo bene pe ngeyo in icung giringo ni imedde ki ciling me mato kongo. Nongo itamo ni myero iwot del ki i pyeri icak kado kome kit ma kikado ka nino-ni. Oo dong lok me cito i poto wun lutwa, lewic bene pe makogi, won gang, mego ma en aye loyo gang, litino awobe, litino anyira, cawa aryo ki nucu ceng jany, nen cawa aryo ki nucu nongo ceng tye wa kany en. Irwatte kede ni icito kwene, ni atye ka molo i poto labongo lewic. Ni molo i poto cawa aryo ki nucu. Wan yam cawa apar wacel ki nucu wacito i poto i kare me kwan. Ka olang kok cawa acel ki gin mo ni ka gigonyi icito ka lwoko tyeni. Ka pii pe ilwoko te yoti, ilwoko te yoti wot i cukul. Meno aye kilwongo ni molo i poto cawa apar acel ki nucu cawa 12. Ceng dong i poto ci iwaco ni amolo i poto, ento in pe icito inongo ceng dong ogedo gange i potoni ci iwaco ni amolo i poto. Ci dong inen dong twon co gine me nodi wayo cawa angwen eneneneni acwali pud lwongo ni cawa me nyango kome ni mit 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 kwok bene ma cwer i kome calo lalele. Jo mukene lwongo ni kilere kwaya. Calo lalere, in inen lalere ena ma olin-ni nongo ogwa ogwa ngo mogo kilwongogi ni ogwa cet. Nongo en aye kwok ma dong tye ka cwer ki i kom acwali ma kom bedo ni inongo kwok arege. Kwok to kweto lero kwa nga man ma bishop cwalo adek tutwal-li ni neko co wang aryo-ni. Niki macalo laco kong dako ni doko lameru ka dong diki dong niki me ayika. Tek ngat mo dong obwunyo ki dako ni dong itingo tong pien in inekke kekeni ite coni dong peke. Cawa angwen idwogo oko paco, ipuro kany me o i dog tent enini. Yam wan opuro wa wa i yat ca-ni, pur me nino acel wa ka ca, ka dok igoyo konone dok idwogo kuman. Cam peke. Cam ma pito dano aryo aye cek i gin ma in ipuro pi mwaka acel-li. Cam ma pito dano pi dwe aryo aye cek. Ci kec bedo.